¿No? Amiguita. Mira, las perras van a enguayar de más que para allá, por Dari. Yo estoy en una que está enferma, se cruzó para acá. Mira la perrita allí, mira. Venga, con hueá. Yo no sé por qué me mandaron a mí, yo estaba ahí arriba. Si eres como yo los dos, pues, weón. Dale. Llevar acá, porque viene a llevarme a usted, yo. Amiguita. Tú dijiste cuando era chico. Dani, el perro aquí también el conejo. ¿Quién? Mira. Échale ahí esas matas, Dani. Palacio. Que los rupicos se llegó al David para que lo firmen. Mira, te estoy diciendo, saco hueá vos. Deja hablar hueá y te dice que está el conejo ahí. Mira, para allá, tira ya. ¡Ay! ¡Ay, ay, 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 ay! Está echado ahí, weón. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay, ay, ay! Mira, ahí salió acá. Ahí salió acá, aquí. No la alcancé a grabarte. Don Jorge, gánese de este lado. Oye, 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 Cacu, viste, weón, mira. Tiro. Lo vieron, Kevin.
Está en la orilla, ahí está Kevin, weón. Sácalo, concha tu madre. Mira, la siguiente lo tiene. Sale, Choco. Lo vio la choca, sí. Búscate un palo. Ahí está, weón. Sale, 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 sale. Ven. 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 ¡Suéltalo! ¡Suéltalo, Cindy! Sale. Así lo hacemos en la madre Rusia. ¡Yatela! ¡Solo! La señora embarazada y todo viene a conexión. Qué irresponsabilidad. ¡Ahí! Oye, oye. Goten lo pilló, Goten. No, si para allá se corcharon las perras. ¡La gemela, la gemela! ¡Le gana, hombre! ¡Faltan dos! Dicen que están más apretados así. La pura... Lo cagaría, ¿no? Oye. Para allá. Espérate, corriendo para allá. El conejo. ¿Lo cagaría con él? Se mató. Tiene que andar cochineando. No era ir.